Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwendaa Kenya kwĩvathana na ũteti wa ũkavila vamwe na mũaanĩko, nĩkwĩthĩwa Akenya onthe nĩmeanene na vai ũmwe waĩlĩte kũvathũlwa kaunti. Kavindanĩ kau, mũnini wake Professor Kithure Kindiki, ũla eandamanĩte nake ndambũkanĩ ya maendeeo kũya Nakuru, nĩwakathĩa ũthũkũmi wa Mũsumbĩ Ruto maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na affordable housing. Meshack. William Samoei! President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle siasa sya kĩ-mbaĩ na mũaanĩko, aielesya kana Akenya onthe nĩmeanene na vai mbaĩ o na ĩmwe yaĩle kũvathũlwa. Aielesya we ta mũtongoi wa Kenya yonthe, nũkũthũkũmaa na mbaĩ syonthe na kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo, aimathuthya ene nthĩ kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo. Tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Wakenya wote kutoka kaunti zote, kutoka madini zote, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Tunaelewana jameni? Na mambo ya maendeleo pia nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kila sehemu tuweze kugawa maendeleo sawa sawa, tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika taifa letu, ndio Kenya iweze kuinuka, sisi wote tujivunie kuwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Rais Ruto ni fire, si fire? Kavindanĩ kau nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathĩa ũthũkũmi wa President William Ruto, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, waki wa malelũ na waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza mjiandikishe kwa SHA. Vile vile, Rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Na kwa sababu rais anaendelea kutufanyia kazi, ikiwemo ya shule, ya hospitali, ya barabara, ya affordable housing, stima ndio hii. Mambo hayo rais amefanya yote, ndio tunasema Rais Ruto ni fire jameni. Ni fire, si fire? Unajua saa hizi maneno ile iko hapa ni ile kazi mlitupatia. Si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua gavana? Si mnachagua rais? Na si kila mtu ako na kazi? Ama? Na nyinyi si ndio walimu? Si mtihani iko 2027? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Kama mtu hakuna kazi amefanya, ni kumangamanga kwa barabara na sisi, maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hao watu tutawanyorosha mapema na asubuhi? Ama namna gani? Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Nakuru, President William Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ ala maisye ivande mose ĩngĩ, aimaĩkĩĩthĩsya kana mbesa ila ineevawa kwosa kĩvande kĩngĩ silingi 1000, yu nivetetwe nĩ silikalĩ na kana yu ivande syoswa mana vate ndĩvi. Kama umepoteza kitambulisho yako, wewe uende utafute kitambulisho ingine. Ile pesa shilingi 1000 ilikuwa inalipishwa, tumeondoa. Wewe utaenda, utapatiwa kitambulisho mpya bila malipo yoyote. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David.